Extiende. Hacia atrás, ¿te duele? Hacia atrás. Sí, duele. Ya. Gira a la derecha. Ya. ¿Molesta? No, Izquierdo. no. ¿Del otro lado? Molesta tampoco. Un poco. Ok, fíjate. Los pulgares a la base de la mandíbula. Aprieta aquí. Sí. Impulsa la cabeza hacia arriba, así, como si la quisiera sacar del cuello. Y haz el movimiento hacia abajo, ok, hacia atrás, hacia la derecha, izquierda, ok. ¿En qué movimiento te generó dolor o molestia? Ninguno. Ninguno. Excelente, eso me encanta. Ahora, vamos al segundo test. Va la pistola, 3 dedos, abre la boca y haz esto. Puede. Sí. No te molesta nada. Aquí. Muy bien. Ay, sí. Pero te cuesta hacer eso. Te cuesta. Sí. Del otro lado. De la otra mandíbula. Lo mismo. Cierra la boca y te va a quedar el músculo en el dedo gordo. ¿Te duele? ¿Ese es el dolor que tú sientes? Sí. Abre la boca. Agarra aquí, agarra. Y jala la mandíbula hacia abajo, así. ¿Te duele? Atrás. Atrás. No. ¿Duele? No. No. Derecha. Derecha. ¿Duele? Izquierda. No. Izquierda. ¿Duele? Muy bien. No.